Гагра араион аҿы иҟалаз аӡхыҵраан ааха зауз ауааԥсыра ироуз афинанстә цхыраара иабзоураны дара рыҩнқәа, ргәарақәа реиҭашьақәыргылара иалагеит. Барцыцаа рҭаацәа урҭ ируаӡәкуп, уажәы аҩны аҩныҵҟа аремонттә усурақәа ирҿуп. Арзаҳал шәаҩы иҳаҩит. Харагьы намкәа 500 нызқь мааҭ ҳзылаҩит, ацхыраара ҟарҵеит. Абасоуп. Шәызлагахьеи урҭ аԥарақәа рыла, шәызҿуи аусурақәа имҩаԥыжәгои? Убра дыҩноуп, акухня иахьа иԥшны далгозароуп. Ила лымацара лоуп, нас акомнатақәа ҟаҵаны ҳаҩналозар ҳауп, уажәы ҳҭынхацәаҿы ҳауп. Ара макьана нхашьа ҳамам. Арҭ абри амчыбжь ҳазеисозар ҳауп. Афинанстә цхыраара анбашәоуи, шаҟа ҵуеи? Ну, иара аныҟала 15-20 мшы инамгаӡакәа иҳауп. Гагра араион ахадара абиуџьет аҟынтәи аӡхыҵра ааха знаҭаз ауааԥсыра афинанстә цхыраара роура иаҿуп. Аӡы зҵалаз анхацәа категориала ишоуп, раԥхьа ацхыраара роуеит еиҳа зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа. Ацхыраара анроу џьоукы атехника аархәеит, даҽа џьоукы аргыларатә маҭәахәқәа аахәан ишьҭарҵеит.